رسمتك يا حبيبي في خيالي ولم أرسم سواك بلوح بالي. Kisah Rasulullah Shollollohu Alaihi Wasallam ketika terjadi angin topan. Sayyidatina Aisyah Rodhiyallohu anha bercerita, apabila datang awan gelap, angin topan dan sebagainya, wajah baginda Rasulullah Shollollohu Alaihi Wasallam yang penuh cahaya tersebut akan terlihat pucat karena perasaan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau keluar masuk rumah dan terus-menerus membaca doa, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu kebaikan angin ini dan kebaikan yang ada di dalamnya, serta kebaikan yang dikirim bersamanya. Aku berlindung kepadamu dari keburukan angin ini dan keburukan yang ada di dalamnya, dan keburukan yang dikirim bersamanya. Maka jika hujan mulai turun, wajah baginda Rasulullah SAW akan mulai tampak ceria. Aku, yaitu Sayyidatina Aisyah Rodhiyallohu anha bertanya, Ya Rasulullah, semua orang gembira jika melihat gumpalan mendung karena pertanda akan turun hujan. Tetapi mengapa engkau justru tampak cemas? Baginda Nabi Shollollohu Alaihi Wasallam menjawab, Wahai Aisyah, aku khawatir di dalamnya ada azab, karena itulah aku merasa cemas. Dulu kaum Ad telah diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan angin. Ketika melihat gumpalan mendung, mereka gembira. Mereka mengira akan turun hujan, tetapi ternyata yang turun adalah azab Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ketika orang-orang itu, yaitu kaum Ad, melihat awan tersebut menuju ke arah lembah-lembah mereka, maka mereka berkata, inilah awan yang akan menurunkan hujan ke atas kita. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menjawab, bukan, itulah azab yang kamu minta untuk disegerakan, karena kalian telah berkata kepada Nabi Hud alaihi salam, jika engkau memang seorang nabi, kirimkanlah azab kepada kami. Angin yang di dalamnya terdapat azab yang sangat pedih, menghancurkan segala sesuatu dengan perintah Tuhannya, sehingga tidak kelihatan kecuali bekas rumah-rumah mereka. Demikianlah kami membalas kaum yang durhaka. Quran Surat Al-Ahqaf ayat 24 dan 25 dari kitab Bayanul Quran. Brother and sister, inilah perasaan takut kepada Allah yang Maha Suci yang dimiliki oleh seseorang yang dikenal sebagai Sayyidul Awwalin wal Akhirin, yang diketahui dari sabda beliau sendiri. Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala memberikan jaminan tidak akan mengazab suatu kaum selagi Nabi Shollollohu Alaihi Wasallam bersama mereka. Meskipun Allah Ta'ala telah menjamin demikian, namun perasaan takut Rasulullah Shollollohu Alaihi Wasallam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sedemikian rupa, sehingga ketika datang awan gelap atau angin topan, beliau teringat azab yang telah ditimpakan oleh Allah kepada kaum-kaum terdahulu. Maka lihatlah sekarang keadaan kita masing-masing yang selalu bergelimang dosa ini. Apabila kita melihat gempa dan berbagai azab lain, jangankan kita mempunyai perasaan takut kemudian segera bertaubat, beristighfar dan sholat, justru kita malah sibuk dengan berbagai penelitian yang sia-sia, dengan asumsi yang macam-macam, bahkan masih melanjutkan perbuatan-perbuatan dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.